Oke boy, ini akan kita naikkan clear dulu boy. Kita naikkan pernis yang pertama. Oke, kita naikkan langsung basa-basa ya boy. Pernis yang pertama boy, setelah cat aslinya boy. Kan kita naikkan pernis boy. Kita naikkan pertama boy, satu layar langsung kita basahkan boy. Oke, kita kasih yang kedua layar lagi boy. Pernis yang kedua layar. Kita basahkan lagi ya boy pernisnya. Oke, ini udah naik pernis yang kedua layar. Basah boy. Oke boy, terima kasih boy. Jangan lupa like dan komen ya boy.